Video viral memperlihatkan detik-detik 4 orang meninggal tersambar kereta api Fajar Utama di Karawang pada Minggu, 22 September 2024. Dikutip dari tribunnews.com, satu kepala korban dilaporkan tersangkut hingga baru dievakuasi saat kereta berhenti di stasiun Subang. Lantas beginilah kronologi kecelakaan maut tersebut. Dikutip dari Tribun Jakarta, korban berinisial AA, 37, Mai, 7, TA yang merupakan warga kampung Sukaati Timur, Kecamatan Kota Baru, Kabupaten Karawang. Sementara satu korban lainnya berinisial S, 63, yang merupakan warga Dusun Daringo. Kronologi peristiwa itu bermula saat 3 korban sedang berolahraga pagi di perumahan Ariwiga. Lantas ketiganya hendak menyeberang perlintasan rel tersebut yang dibantu oleh S. Nahasnya, keempat orang itu tersambar ke Avaja Utara dari arah Cirebon menuju Jakarta. Masinis pun sempat menyembunyikan klakson memperingatkan penyeberang yang akan melintas. Sementara Kapolsek Kota Baru Ibtu Suherlan mengatakan, kecelakaan maut itu terjadi sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat. Suherlan mengatakan, tubuh ketiga korban tergeletak di sekitar lokasi kejadian sementara satu korban kepalanya tersangkut di bagian depan kereta. Bahkan kepala korban baru dievakuasi di stasiun Tanjung Rasa, Desa Tanjung Rasa Kidul, Kecamatan Patok Beusi, Kabupaten Subang. Insiden nahas menimpa 4 orang yang tertabrak kereta api, KA, hingga tewas di KM 88, Dusun Daringo, Desa Pangula Selatan, Kota Baru, Karawang, Jawa Barat pada Minggu, 22 September 2024, pagi. Dikutip dari tribunnews.com, 1 dari 4 korban sempat tersangkut di badan kereta api. Kapolsek Kota Baru, Ibtu Suherlan mengatakan, ketiga korban yakni Anita Andini, 37, Mai, 7, dan TA, 9, hendak menyeberang rel saat berolahraga. Ketiganya kemudian dibantu oleh korban bernama Sahaman, 63, yang baru usai beraktivitas di sawah. Awalnya, mereka menunggu kereta yang datang dari arah Cirebon menuju Jakarta selesai melintas. Seusai kereta tersebut melintas, keempat korban bergegas menyeberangi rel tanpa menyadari dari arah sebaliknya datang kereta Fajar Utama dari arah Jakarta menuju Cirebon. Keempatnya pun langsung tertabrak kereta api. Jasad 3 orang korban langsung tergeletak di sekitar lokasi kejadian. Sedangkan jasad seorang lainnya tersangkut di bagian depan kereta dan baru bisa dievakuasi di stasiun Tanjung Rasa, Desa Tanjung Rasa Kidul, Kecamatan Patok Beusi, Kabupaten Subang, Jabar. Sebagai informasi, kecelakaan ini terjadi sekira pukul 7 waktu Indonesia Barat. Berdasarkan video yang beredar di media sosial, medsos, tampak sebelum kejadian korban sempat merekam aksinya saat berada di area terlarang. Terlihat, mereka bermain di atas rel atau jalur kereta api yang merupakan area terlarang.
Tribun X, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.